ça c'est tout un truc quoi ça. On voyait les chevaux de la mer qui fonçaient la tête la première. Ça c'est imagé. Et qui fracassaient leur crinière devant le casino désert. La barmaid avait 18 ans, et lui qui était vieux comme l'hiver. Au lieu de se noyer dans un verre, il s'est baladé dans le printemps, de ses yeux taillés en amande. Ni gris ni vert, ni gris ni vert, comme à Ostende et comme partout, quand sur la ville tombe la pluie, et qu'on se demande si c'est utile, et puis surtout, si ça vaut le coup, si ça vaut le coup de vivre sa vie. Je chante. Bravo, bravo. Mon pote le gitan, c'est un gars curieux, une gueule toute noire, des carreaux tout bleus. Il reste des heures sans dire un seul mot, assis près du poêle au fond du bistrot. Ce gars-là a une roulotte, il se promène dans sa tête, et quand elle voyage, Pardon. Pardon, j'ai un chat dans la gorge. Ça aussi c'est beau. Hein. Qu'est-ce qu'il chantait, le peuple, mon pote gitan, là? Ça. On n'oublie rien de rien, on n'oublie rien du tout, on n'oublie rien de rien, on s'habitue, C'est fou. c'est tout. Ni ces départs, ni ces navires, ni ces voyages qui nous chavirent, de paysage en paysage et de visage en visage. Et celui-là, ça c'est beau aussi. Dans Paris, tout bleu sous la lune, un soir de juin, elle marchait en somnambule, les yeux lointains. Mais ni Paris bleu ni la lune n'existait pour elle ce soir-là. Chagrin d'amour ou peur de vivre, elle avait 6 ans. Lui, il flânait en solitaire, le gros lu, un peu rond et la cinquantaine, peut-être plus. Il serait passé sans rien dire, mais quelque chose l'avait éteint. Ce désespoir à la dérive, il l'aborda. Devant son air triste, il parla des mots gentils. Elle ne l'écouta même pas, mais le suivit. Elle aurait bien suivi le diable, alors pourquoi pas celui-là? Elle lui trouva l'air d'un bon diable. Il l'emmena. Il avait une maison de riche, le gros Lulu. Il y emmena cette biche aux yeux perdus. Elle ne raconta pas sa vie, il ne la lui demanda pas. Mais comme on fait pour une reine, il l'installa. Pour la guérir, il l'entoura de 1000 soins. Il cueillit les plus belles roses de son jardin. Pour lui redonner des sourires, il devint poète et ami.
il invente à des tours de pitre. Elle sourit, mais les bourgeois et les duchesses, les relations, à leur façon chuchotèrent dans les salons. Elles avaient beau dire et médire, le gros Lulu, il savait bien que même en rêve il ne posa jamais la main, jamais la main sur sa princesse qu'avait 16 ans. Et ceux qui étaient un peu plus sages ou moins méchants se demandaient qu'est-ce qui brille chez le gros Lulu transformé, et qu'est-ce qui lie donc cette biche à ce sanglier. À 16 ans, les désespoirs passent, et simplement elle le quitta sans un mot de remerciement. Lui, il ne la crut pas ingrate, les mots ça sert peu, voyez-vous. Dans un sourire ils se quittèrent, et voilà tout. Il y perdait comme sa vie le gros Lulu, mais c'est après son départ qu'il s'en aperçut. Elle y gagna une chose, comme un talisman et bien plus, pouvoir penser quand tout est moche au gros Lulu. C'est de qui ça? C'est fabuleux, hein. Oui, c'est fabuleux. Boris Vian, texte Hein? de Ben, je l'avais jamais entendu. Fabuleux cette chanson. Magnifique. Alors, tu vois,